Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyirciler, ürmetli, işte, aşhanemizniñ musafirleri, sofralar başında oturğan musafirlerimiz. Epiñizge hayırlı künler tilep, ne aqqında aytmaq ister edik? Bugün, bilgeniñiz kibi, körgeniñiz kibi, bizler kene de endi anane ananeviy olğan milliy areketniñ iştirakçilerinen körüşüvlerimizni devam etemiz ve bugünki subetdeşimiz aqqında kiçiçik bir levha azırladıq. Bu levhanı Crimean Tatars Club saytınıñ mühbirleri azırladılar. Kiçiçik degenimizniñ manası şunda ki, eger onıñ bütün körgenleri, bütün yapqanları aqqında bir video, bir levha yapacaq olsa edik, onıñ, işte, Hronometrajı vaqtı bir saatke sürer edi. O sebepten bir daqqalıq levhaçıq ve subetdeşimiz Zera Bekirovanen tanış olamız. Jurnalist ve yazıcı Zera Bekirova milliy areket mevzusınen 1980-nci yıllarnıñ soñunda Lenin bayrağı gazetasında çalışqan vaqıtta oğraşıp başladı. O zaman oña İzvestiya gazetasınıñ muarririyeti Soyuz aftalıq ilâvesi içün qırımtatarlarnıñ devletçiligi tiklenmesine dair maqale azırlamaqnı avale etti. Qırım Cumhuriyetiniñ, Krımskaya avtonomiyanıñ, ğayrıdan tiklenmesine eki noqtai nazar. Demek, birisi, bu avtonomiyanı, cumhuriyetni tiklemekniñ tarafdarı olmaq kerek ve onı esaslamaq kerek tarihiy delillernen. Ekinci tarafı, qarşı olmaq kerek ve qarşı çıqqan insan da onı isbat etmek kerek öz delillerinen. O vaqıt men birinci sefer böyle bir milliy areket iştirakçileriniñ böyle bütün soyuz, bütün Özbekistan boyunca toplaşuvlarına rast keldim. Ve sabadan aqşamğace o toplaşuvda oturıp, men o insanlarıñ yanğan közleri, olarnıñ sözleri, olarnıñ çıqışlarından pek tesirlendim. Doğrusını aytsam, elbet, milliy areket içinde o halqıñ teşebbüsi, episimiz içinde edik, lâkin bu qadar Qırım içün bu qadar qattı areket ketkenini men o sefer kördim. Qırımğa ilk sefer kelgende Zera Bekirova milliy areketniñ faal iştirakçilerinden biri Refat Muslimov ile tanış ola. Refat ağa bu mevzuda daa ziyade çalışması içün oña siltem oldı. Universitetlerde, institutlarda oqup, çalışıp, bu işten kenarda qalğanıma, halqımıznıñ bu qadar vaziyette olğanına, olğanından habersiz olğanımdan utandım. Rametli Refat ağam meni o vaqıt bütün Kerç yarımadası boyunca alıp yürgendir, eski Pobedasında desem yalan olmaz. Çünki şu 67, 68-nci senelerde Qırımğa qaytıp, Ne qadar zorluqlar çekken, ne qadar kötekler aşağan ve defalarca sürgün etilgen insanlarnen tanış etti meni Refat ağa. İşte o zamandan itibaren Zera hanım milliy areket aqqında yaza, teşebbüsçi ve halq vekilleriniñ toplaşuvlarını aydınlata, veteranlar ile yaqından tanış ola. Seydamet Memetovnen endi qoranta qurğan soñ, bizim evimizde laf Sabadan milliy areketten başlay edi ve aqşamğace milliy areketnen bite edi. Bir taraftan bu insanlar böyle oqumış, yüksek bilgili bir siyasetçiler. Ekinci, diger tarafından baqsañ, bu insanlarnıñ episi bir romantik, hayalperest insanlar. Meselâ, Cebbar Akimov, Bekir Osmanovnen ekisi böyle bir hayal arzu eteler ki, demek, bütün Qırım, qırımtatar halqı Qırımğa qaytacaq ve biz, Bekir, sennen ekimiz artta qalıp, demek, çalğı çağananen haytarma oynay-oynay Qırımğa qaytacaqlar. Yani olar, bütün qırımtatar halqı Qırımğa qaytıp, bular endi soñundan areket bek tez bitecegine ve, elbette ki, ğalebenen bitecegine olar inana ediler. Zera Bekirova Adalet küreşi saflarında cıyıntığı dörtünci cıltınıñ müellifidir. Bundan evel o, yazıcı ve şair İdris Asaninge birinci üç tom işinde yardım ete. Ve endi üçünci kitabını azırlağanda İdris ağa biraz sağlığı yaramay edi ve ayta edi ki, eger maña bir şey olğandayın olsa, bu işni sen devam eteceñ. Men saña işanam, men köz batıram, sen bunı yapıp olursıñ. Öyle de oldı. Dörtünci kitapqa Zera Bekirova milliy areket iştirakçileriniñ faaliyeti aqqında ikâyelernen bir sırada milliy areketniñ mandatlar, akimiyet organlarına telegramma ve muracaatlarını da kirsetti. 2009 senesi Zera Bekirovanıñ milliy areket esasçılarından biri Cebbar Akimov aqqında Vatan yoluna bağışlanğan ayat kitabı çıqtı. Yazıcınıñ daa bir ciddiy işi Raqamlar şaatlıq ete kitabını tertip etmek oldı. Bizge qoyulğan esas qabaat o edi ki, demek, qırımtatarları epsileri, 20 biñ qırımtatarı orduğa alındı ve 20 biñi episi nemseler tarafına keçip, qaydan togda peyda oldı bizde qahramanlar, qayda qaydan peyda oldı bizde cenk iştirakçileri, bu şeylerni isbat etmek içün Ve qırımtatar halqnıñ ne qadar sayısı edi sürgün etilgen vaqtında ve sürgünligin bir buçuq yılı içinde ne qadar insan öldi ve bizim Qırımda aslında nasıl malımız, mülkimiz, medeniy variyetimiz bar edi. Bu şeylerni bilmek içün milliy areket iştirakçileri, esasçıları Cebbar Akimov, Bekir Osmanov, Osman İbasanov, o insanlar epsileri toplanıp, elbette ki, başta bir tar dairede böyle bir qarar alalar ki, halqnı öz-özüni cedvelge aluv, samoperepis naseleniya. Al-azırda Zera Bekirova bu kitapnıñ devamını üzerinde çalışmaqta. Bunıñ kibi de Adalet küreşi saflarında cıyıntığınıñ beşinci cıltı içün malzemeler toplamaqta. Qırımtatar diasporası ve sabıq SSSR-niñ çeşit ülkelerine sürgün etilgen qırımtatarlar toplumlarınıñ tarihını aydınlatmasınen tanılğan jurnalist ve yazıcınıñ planları büyük. Amma qırımtatar halqı milliy areketniñ mevzusı onıñ içün birinci yerde tura. Şimdi Zera hanım milliy areketniñ daa bir esasçısı, cesür razvedkacı Bekir Osmanov aqqında kitap üstünde çalışmaqta. Mence, bu yerdekiler alğışlasa, bugünki musafirimizni selâmlasa yahşı olur edi. İşte, jurnalist, yazıcı, yılnameci, gazeta ve mecmualarnıñ baş muarriri, terciman, cemaat cemaat teşkilâtlarınıñ reisi, milliy areket iştirakçisi desek de ola, Zera hanım Bekirova. Hoş keldiñiz! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Çoq sağ oluñ, sizge de öyle olsun. Amma Secil, bir kereden tüzetmege isteyim, men gazeta muarriri degilim. Şimdi? Şimdi, elbet. Eki yıl oldı gazetadan ketkenime ve özümni de milliy areket iştirakçisi dep, ebet, halqımıznıñ er bir insanı saya bilir, amma Milliy areket iştirakçisim dep ne etmem. Milliy areket aqqında yazğan insanım. Men aselet böyle ayttım, çünki cenk vaqtında voyennıy korrespondent kibi bir insanlar olğan ediler. Siz de, e, ğaliba, olarğa oşağanlardansıñız. Olar da unvanlar ala ediler, arbiy unvanlarnı. İşte, faal qadınlardan olğanıñıznı bilip, böyle bir sualnen başlamaq ister edim subetimizni. Şimdi işiñiz neden ibaret, nasıl leyha üstünde çalışasıñız? Oy, işim, şimdi men şaqa etem, gazetada çalışqan vaqtımda, resmiy çalışqan vaqtımda, demek, devletten aylıq alıp, er kün saba işke barıp, aqşam qaytıp çalışqan vaqtımda vaqtım pek çoq edi, şimdi vaqtım asıl da yoq, işim pek çoq. On qat arttı işim ve men buña pek sevinem, çünki men özüme deyim, men yapmasam, kim yapacaq? Belkim bu böyle bir nedir, maqtançaqlıq olmasın, amma kerçekten de men deyim, menim vaqtım bar, menim çarem bar, demek men yapmaq kerekim dep, özüme onıñ içün bir çoq vazifeler aldım. Birinciden, bu sürgünlik yerlerini, elbette ki, episi yerlerni aylanıp çıqmaq niyetim bar. Men keçken yılı barıp kelgen edim suvuq taraflarğa, amma Özbekistan, Orta Asiya qaldı, Özbekistan, Tacikistan, Qırğızistan, Qazahstan qaldı ve Sibir qaldı. Bu yıl eger mına bu koronavirus marazı olmağan olsa, elbet olarnı men bitirecek edim. Bu bir işim. Ekinci, elbette ki, Milliy areket aqqında yazmaq işimni, çünki men o vaqıt İdris ağağa olsun, Alla rahmet eylesin, ve Seytây ağa Bilâlov, Nuri Mustafayev, Mamedi Çobanov, bu insanlar şimdi rahmetli oldılar, olar o vaqıt sağ ediler, olarğa men söz bergen edim bunı devam etmege ve yapmağa. Demek, olarnıñ ögünde, olarnıñ hatırası ögünde menim borcum bar, bu kitapnı devam etmek, mıtlaqa devam etecem. Ve elbette ki, ebet, Bek bu milliy areket iştirakçileri arasında bek sayğan, ürmet etken insanım Bekir Osmanov aqqında mıtlaqa, elbette ki, yazmağa isteyim. O insan bir unikal bir insan edi. Em milliy areket iştirakçisiniñ, milliy areketniñ temel taşını qoyğanlardan birisi. Ekinci taraftan, bu insan folklor toplağan, o pek çoq masallar, özenbaş şaqaları toplağan bir insandır. Ve em qalemi de, meselâ, o tek böyle bir resmiy dokumentler ya da muracaatlar, bilmem, balaban-balaban Böyle siyasiy maqalelerden ğayrı, o, meselâ, Aqşam üstü Qayaçıqta dep Özenbaş aqqında böyle bir povest yazdı. Soñ bu partizan otrâdını, cenk vaqtında partizan otrâdınıñ faaliyeti aqqında bir şeyler yazdı. Yani o insannı, elbet, onıñ kitabı çıqtı, lâkin onıñ aqqında bir kitap, meselâ, nasıl ki Cebbar Akimov aqqında yazıldı, böyle yazılması mıtlaqa kerek. Men bellesem, bizim gençlerimiz bu insanlarnı, elbet, Bilmek, tanımaq kerekler. O sürgünlik yerlerine barğan vaqtıñızda evelden azırlıq köresizmi? Qayerge baracağıñız, nasıl plan tizesiñiz? Yani adamlarnen bağlanasızmı? Anda qalğan qırımtatarlar barmı? Urallarda, Özbekistanlarda Planıñıznı nasıl tizesiz? Teessüf ki, bar. Em de az degil. Men onı tekrar-tekrar ayttım. Eger men şu sürgünlik yerlerine barıp da bir dane qırımtatarı tapmağan olsam, belkim de quvanıp qaytır edim. Asılda ne yol masrafına, ne de vaqıt masrafına baqmadan. Lâkin teessüf ki, alâ daa sürgünlik yerlerinde halqımız bayağı bar. Şu Uralda, Özbekistanda endi şimdiki böyle tahminiy raqamlarğa köre 100 biñden ziyade qırımtatarları yaşay degen ne bar. Meselâ, onı barıp körmek kerek, elbette ki. Çünki Özbekistanğa esas qısmı sürgün etildi halqımıznıñ. Uralda bayağı bar, Mariy Elde de az degil. Nasıl bardım? Asıl da böyle, hiç bir azırlıqsız, hiç kimseni tanımadan. Yolğa çıqtım. Bir adamnı tanıy edim Mariy Elge baracaqta. Onnen bağlandım, siz maña yardımcı olursıñızmı dep. O dedi, ebet, keliñiz, yardımcı olurım. Ve o, qarşıladı ve öyle bir büyük yardım etti Ceppar Ablâzov. O özü Tulada doğğan bir insan. Uralğa da öyle. Uralda, meselâ, tek Perimde yaşağan Lilâ Turkinanı bile edim. Lilâ Turkinanı halqımız yahşı bile. O, Qırımğa er yıl kele, onıñ soy-sopları bek çoq mında. Qırımnen alâqasını iç üzmey. Pek belli bir fotograf, meşur bir insan. O, meni qarşılap aldı ve o, bütün Ural boyunca ozğarıp yürdi meni, sağ olsun. Mına, işte, bir dane adam tanıp, olarnıñ sayesinde, elbette ki, soñ yüzlernen adam adamnen tanışmağa ne oldım, nail oldım. Kene de ne aqqında soramaq ister edim. Neden başlandı o merağıñız, o avesiñiz? Qaysı insanlarnen körüşüvler sizlerni ilhamlandırdı ve böyle bir siltem berdi? Milliy areket. E, milliy areketnen. Elbet, meraqlandı demek belkim biraz kelişmez, çünki bu, men bellesem, epsimizniñ bir muqaddes, er bir qırımtatarınıñ Boyun borcudır, milliy areket aqqında bilmek, milliy areket iştirakçilerini bilmek, olarnıñ unutmamaq. Kim siltem oldı, men Lenin bayrağına işke kirgen vaqtında pek böyle bir arzum bar edi, Qırımda, demek, Qırım boyunca İzvestiya gazetasınıñ nesi, öz mühbiri olmaq. Ebet, o bir hayalperestlik bir şey edi, kim qırımtatarını öyle mahsus mühbir ya da öz mühbir etip qoyacaq merkeziy gazetke. Lâkin kene de olar dediler, biz sizge böyle bir vazifeler berirmiz ve vaqtı-vaqtınen bu maqalelerni gazetamızda basarmız. O vaqıt Soyuz degen bir aftalıq ilâve çıqa edi, yejenedelnik. Ve onıñ içün olar dedi, vot, pervoye naşe zadaniye, znaçit, yapmağa bir intervyu eki insannen, birisi, demek, Qırımtatar cumhuriyetiniñ, avtonom cumhuriyetiniñ ğayrıdan tiklenmesiniñ tarafdarı ve bir adam oña qarşı çıqacaq. Demek, ekisi de delillernen isbatlamaları kerek. Ve, elbette ki, qarşılar da çoq edi, qırımtatarlar da, elbet, epsimiz tarafdarı edik. Ve bir cedvel özüm içün tizdim men, demek, kimlernen subetleşecem bu mesele boyunca, Mustafa Cemilev, Ayşe Seytmuratova, Yuriy Osmanov, balaban edi o cedvel, lâkin o 89-ncı yılda, elbette ki, Mustafa Cemilev de, Ayşe Seytmuratova da Özbekistanda degil ediler. Ve men Yuriy Osmanovqa Ferganağa kettim, o vaqıt Uzgiprovodhozda çalışa edi. Kettim degil, başta telefon açtım, o dedi, siz keliñiz, Namanganda balaban bir körüşüv olacaq, Respublikanskaya vstreça initsiativnikov. Men işte anda Namanganğa barıp, men belledim, şimdi körüşüv bir saat, bir buçuq saat keçecek, biz ondan soñ raat-raat intervyü alacam ve qaytıp kelecem. Qolumda o vaqıt diktofon, telefon degen şeyler yoq, şimdi bek qolay intervyü yapmağa. Meselâ, men Uralğa bir telefonnen barıp keldim. Amma o zaman, aqılımda yoq şimdi, ya Vesna, ya Romantik degen magnitofon, balaban bir bobinalı, onı köterip, özüme qalsa pek ne etip, Taşkent, Namangan poyezdına oturıp kettim Namanganğa. Bardım, saat doquzda körüşüv başladı, rıqnen tolu edi, bu Namangandaki bir kombinatnıñ zalında, aktovıy zalında edi. Ve bu insanlar, men şaşıp qaldım, saat, aqşam saat sekiz oldı, doquz oldı, ne birisi dağıla, ne birisi o qadar, ebet, özüñiz tasavur etesiz, 89-ncı yıl nasıl bir ne edi, biz epsimiz Qırım, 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 başqa laf yoq edi, elbet, bu insanlar tek bu aqta. Men şaşıp, şaşıp qalğan edim o vaqıt. Soñ endi saat onlarda adamlar dağılğan soñ, Yuriy Bekirovich menim yanıma kelip, Nu çto, Zera hanım, naçnöm intervyu? Men qayda intervyu, men intervyu almağa degil, diñlemege çarem yoq. Nu, ne ise, kene de yazıp aldım o magnitofonğa ve intervyunı nege yolladım, İzvestiyağa yolladım. Men bellesem, bir yarım aydan ziyade basmadılar ve bir çoq insanlar, eh, o öyle şeyni basarmı o gazetler, olar tek bizim üstümizge iftira basmağa ustalar, başqa şey basmazlar. Amma doqsanıncı yılda bu basıldı, bu pek büyük bir siltem edi. Ve şu doqsanıncı yılda men endi anam-babam Qırımda yaşay ediler, Olarnıñ yanına em gazetadan komandirovka alıp keldim ve o vaqıt men Refat ağa Müslimovnen tanış oldım, Leninada, bu Lenin rayonınıñ merkeziy qasabasında. Ve Refat ağa o vaqıt meni dedi, men seni, dedi, tanıştırayım böyle insanlarnen, sen olarnı körmek kereksiñ, dep, onıñ bir Pobeda maşinası bar edi, şu Pobedasında o, o qadar özü ğarip, pek, elbette ki, Qozda doğğan insan, Qozın candan seve edi, lâkin Leninada 30 yıl yaşap, bütün er kesni bile edi ve bütün rayonnı bile edi. Ve o, öyle bir insanlarnen tanıştırdı meni, menim, asıl da, meni, nasıl deyim tatarca, böyle ast-üst etti bu insan. Çünki men kördim, nasıl bu 69, 68 senesi Qırımğa kelip, nasıl tekrar-tekrar sürgün etilgenleri ve olar oña baqmadan Qırımdan çekilmegenleri, Qırım içün canlarını, qorantalarını ortağa qoyıp küreşkenlerini men o vaqıt kördim. Alla rahmet eylesin Refat ağağa. Ve Refat ağanıñ bir sözü bar edi, Men inat tatarım degenimden dönmez, dönmem dep. Ve kerçekten men o zaman böyle İnat, cesür insanlarnı Refat ağa Müslimovnıñ sayesinde tanış oldım ve ondan daa ziyade yazıp başladım. Çünki men eger iştirak etmegen olsam, iç olmadım bu insanlarnıñ yapqan işini köstermek kerekim dep özüme böyle bir vazife bergen edim. Qırımğa ilk kelgeniñiz, Vetanıñıznı körgeniñiz aqlıñızdadır. Nasıl edi mevsim, yaşıñız qaç edi, qayerge keldiñiz, aeroport edimi, tren edimi, arabanen keldiñizmi? Yaşım yoq, elbet. Biz daa Lenin bayrağında, elbet, gazetanen beraber qaytmaq bizim qararımız qatiy edi, lâkin ondan evel, aytqanım kibi, menim qorantam, anam-babam endi 87-nci senesi köçip kelgen ediler Leninağa, Kerç tarafqa ve olarğa, elbette ki, men vaqtı-vaqtınen kele edim. Qırımğa ilk kelgenim, bilesizmi, biz balalıqtan, elbette ki, Qırım aqqında laflarnen, Qırım aqqında, Qırım hatırlavlarınen östik. Anam, babam hatırlağanına köre, eñ dülber çiçekler Qırımda öse, eñ qoqulı otlar Qırımda, şifalı otlar. Yolda ösken bir otnı alıp aşasañ, sen hiç bir yeriñ hastalanmacaq. Açtan öleyatqanda bile bir otçıqnı alıp ondan şorba pişirseñ, sen ne böyle edi ve Elbette ki, soñ bütün bu şeerlerniñ adları, sanki biz bir yaqqa ketmegenmiz, qaytıp keldik. Elbet, belkim, Uzbekistandaki bu 30-40 yıllıq yaşayıştan soñ Qırım, ne deyim, farq ete edi o vaqıt. Nasıl farq ete edi? Meselâ, Uzbekistan endi uje bayağı inkişaf etken ve bütün qırımtatarları, ne deyim sizge, yahşı-yahşı evlerde yaşay ediler, epsimiz yaşay edik, balaban bağçalarımız, neler. Biz bütün bu şeylerni taşlap, Qırımğa keldik ve Qırımda birinci kelgen aylarımız, mına, er kes hatırlar, men bellesem, 89, doqsanıncı yıllarda ötmek yoq edi almağa tükânlarda, saat beşkece ötmek alıp olamasañ, yoq, ötmek yoq. Parañ bar, amma almağa bir şey yoq. Em de o vaqıt Soyuz da dağılğan vaqtı, 90, 91-lerde, pek böyle bir vaqıt edi. Amma kene de, ne deyim, biz, men pek sevinem böyle tarihiy vaqıtlarda Qırımğa qaytıp, hatanım, halqımıznıñ nasıl qaytqanını körmek çastına nail oldım. Ve balalarımnı da mında Qırımda doğurdım. Buña da men pek quvanam. Men. Öyle edi, ne deyim, sanki biz taşlap ketken evimizge qaytıp keldik. Belkim evimiz baqılmağandır, biraz harabe olğandır, lâkin o bizim evimiz, nasıl olsa da. Böyle bir duyğu edi. Ebet. Siz aslında seyaatçısıñız desek de ola, amma. Men evde oturmağa sevmeyim. E, seyaatlarnı da fayda ile keçirmege begenesiñiz. Elbet, elbet. Em ticaret, em ziyaret yapasıñız. Diaspora işlerimiz, işte, o diasporada yaşağan milliy areket iştirakçilerimiz de bar. Biz tanımağan, biz adlarını bilmegen, amma siz olarnı belli etesiñiz. Eñ belli adlarnı, eñ belli insanlarnı, yapqan işleri aqqında şimdi qısqadan tariflep Çoq sağ oluñız bu sual içün, Seyitcelil. Çünki diasporamız bizim halqımıznıñ, umumhalq işinden çette qalmadı. Belkim de olar milliy areketni bizden de evel başlağandırlar. Ebet, olarda öyle yasaqlar, öyle apisler yoq edi, lâkin mına Rumıniyada yaşağan insanlarımıznıñ, elbet, olar apishanede oturğan soyları da oldı. Milliy areketke qoşuldılar. Otuzıncı yılda çıqıp başlağan bu Emel mecmuası asılında bütün diasporada yaşağan qırımtatarlarğa Qırımnı unuttırmadı, qırımtatarlıqnı unuttırmadı. Ve elbet, onı başlağan Müstecip Ülküsal, onıñ Hacı Fazıl, Necip Hacı Fazıl, mına, qaysı ki türmede öldürildi o insan. Amma o qırımtatarlar içün cenk etti. İsmail Otar, İbraim Otarlar, Sabri Arikan olsun, bu episi insanlar milliy arekette, Nureddin Altuğ, Cafer Seydamet, olar episileri tap ellinci yıllarda, belkim, Endi Türkiyede bu areketni başladılar. Ve elbet bir çoqlarınen men körüşmege nail oldım, pek şu ne, meselâ, Sabri Arikannen körüştik, o vaqıt barıp, mına Zarema Hayredinovanen barğan edik. Soñ Nureddin Altuğ, o da pek millet içün, Qırım içün bek çoq yapqan bir insan. O insanlarnıñ episilerinen, Halil İnalcik olsun, İlber Ortaylı da özüne, özüniñ seviyesinde, özüniñ bekim maqamında, o da milliy areket iştirakçisidir, Qırım içün küreşken bir insan. Episi Türkiyede, Türkiyede yaşağan insanlarmı? Türkiyede, Romaniyada da bar. Romaniyada ayttım, mına Müstecip Ülküsal, Necip Hacı Fazıl, olar Türkiyede, Romaniyadaki insanlar. Yaqında, bilesiñ, Refat ağa Halilovnıñ evine bardım, onıñ bir, işte, eskiden qalğan qadimiy eşyalarnıñ kollektsiyası bar. Sizde de maddiy degil, maneviy kollektsiyañız bar. Eñ, işte, bu kollektsiyañıznıñ qıymetli ikâyesi siz içün eñ böyle bir nümüneviy ikâye kimnen bağlı, yani kim, Kimniñ faaliyetinen bağlı, misal içün, büyük bir iş yapqan? Misal içün, mına, Ayşe Seytmuratova ilk çıqışını yaptı radiolarda. Sizde bu kibi adamlarnıñ ikâyeleri barmı? Mına bu diasporada çalışqanlar belki. Ne, nas isse qoşqan ekenler olar milliy areketimizge? Neler yapqan ekenler? Milliy areketimizge, ne deyim, maneviy neler, baylıqlarım, elbette ki, pek çoq. Ta Taşkentte, meselâ, Lenin bayrağında çalışqanda Mustafa ağa Halilovnen tanışqan edim. Mustafa ağa o vaqıt bek qart edi. O insan da meni pek şaşırtqan edi. O qadar ezberden o qadar çoq şiirler bilgeni, pek millet içün, halqı içün pek çoq iş yapqan insan. Ve o, men Qırımğa endi ketecekte, tekmil qaytacaqta, o maña bir papka berdi. O papka içinde bu Cebbar Akimovıñ mahkeme işi, sudebnoye delo. Anda, demek, dopros, soñ prigovor, mahkeme qararı, bütün bu şeyler, bular saña kerek olur, dedi. Ve o papka yata edi, men er vaqıt baqıp oquy edim, nasıl etip, meselâ, Cebbar Akimov mahkeme vaqtında, o endi bayağı yaşta, altmıştan keçken insan, onı mahkeme eteler ve onıñ, oña berilgen sualler, onıñ cevabı, Oña, Siz ne içün raat-raat yaşamaysız, siz, kerekmi sizge bu işler, degen vaqtında men öz-özüme böyle vazife qoydım, menim bahtım, menim ömrüm manası budır dep. Bu, ondan soñ, ne deyim, daa bir bu işlerimniñ nesine men, elbette ki, mıtlaqa İdris Asaninni añmağa ister edim. Alla rahmet eylesin. İdris Asaninniñ birinci kitabı başlağan, mına, meselâ, şu Cebbar Akimovnıñ. Avalesinen başladı ne İdris ağa. Çünki Cebbar Akimov özü bir cedvel tizip, endi o yaramağan vaqtında İdris ağağa o neni bere, İdris sen yapacaqsıñ bu işni, milliy areket tarihını sen yazacaqsıñ dep. Elbet, İdris ağa o kiçkene bir cedvelden başlap, soñ özü elbette ki pek balaban bir cedvel tizdi ve özüne bir ne qoydı ki, maqsat milliy arekette iştirak etken insanlarıñ iç birisini unutmamaq. Ve bu milliy areket aqqında yazğan insanlarıñ da maqalelerinden qullanmaq qullana edi. Ve elbette ki, bir kimseniñ adını unutmağandır. Meselâ, bunnen subetleşip yazdım ya da bunıñ maqalesi esasında yazdım dep. Onıñ içün bu menim içün bu eñ ne deyim, şu maneviy baylıqlar bulardır. Şu İdris Asaninnen laf etkenlerim. Ve o birinci sefer maña, Endi sen devam etersiñ degende, men, Yoq, yoq, şaştıñızmı, men böyle balaban işni boynuma alamam, dedim. Amma kene de o maña bir neti, Yoq, alırsıñ, sen yapmaq kereksiñ, birisi yapmaq kereksiñ. Soñ İdris ağa rametli olğan soñ, Seyitây ağa Bilâlov, daa Nuri Mustafayev, Nuri ağa Mustafayevniñ evinde biz toplanıp, o vaqıt olar degen ediler, demek, devam etmek kerek dep. Er bir insannen körüşüv, er bir insannıñ maña bergen bir kâğıtı, bir dokumenti menim içün eñ büyük baylıqtır bizim evimizde. Siziñ fikiriñiz, siziñ aytqan sözleriñiz yaşlar içün müim ve emiyetli olğanı içün ve itibarlı, nufuzlı olğanı içün böyle bir sual. Bugün de bugün milliy areket iştirakçileri barmı? Yani bu işni devam etkenler Qırımda bizim. Elbette bar, elbette bar. Milliy areketniñ, çünki deyik. Adlarını ayta bilesiñ, yani kimni diñleyik, kimni oquyıq, kimniñ artından keteyik, kimge, kimniñ sözlerine qulaq asayıq. O bek bir provokatsion sual, kimniñ artından keteyik. Qırımda olğanlar. Yoq, yoq, yoq. Milliy areket, elbette ki, devam ete. Men bellesem, milliy areket bu altmışıncı yıllarda nege kelip, meydanğa kelip, öyle vazife qoyulğan edi, beş-altı punkttan ibaret. Ve o beş-altı punktıñ iç birisi daa Kerçekleşmedi de. Meselâ, milliy devletçiligimiz tiklenmedi, tilimiz mekteplerde, meselâ, ana tili olaraq böyle qanuniy şekilde, fakultativ degil ya da dersten soñ degil, er bir ders kibi ders olaraq, meselâ, ya da milliy mekteplerimiz, soñ toponimikamız tiklenilgen yoq. Demek ki, milliy areketimiz devam ete ve olar, elbet, bek çoq milliy areketni başlağan insanlar rahmetli oldılar, lâkin sağları da bar. Ve olarıñ mıtlaqa ikâyelerini diñlemek kerek qalğan insanlarnıñ, qaysılar ki, Ayşe Seytmuratova, Alla savlığını bersin, İzzet ağa Hairov, men qaysılarını aytam, milliy arekette iştirak etip, bu milliy arekette türmelerde oturğan insanlar, Celâl Çelebiyev, ne qadar ağır olmasın, Celâl Çelebiyevnen de mıtlaqa barıp, onıñ da ikâyelerini diñlemek kerek. Ve daa yüzlernen biz adını bilmegen insanlarımız bar ve olar da milliy areket iştirakçileri. Çünki, baqıñ, Özbekistanda er ay kelip Milliy areketniñ kassasına üç ruble bergen qartananı da men, meselâ, Milliy areket iştirakçisi, veteranı dep sayar edim. Ve öyle insanlar bar edi. Bazıları bekim qoşulmağa istemediler, qorqtılar, bir çeşit türlü sebeplernen. Lâkin halqımıznıñ 99 fayızı bu Milliy areket iştirakçisi edi ve şimdi de öyle devam ete. Men ise ürmetli seyircilerimizge hatırlatmağa isteyim, bizni Facebook, YouTube ve Instagram saytlarında Crimean Tatars Club saifelerinde seyir etmege mümkün, canlı yayında ve işte bu, elbette, videomız, subetimiz mıtlaqa saqlı qalacaq o yerde, arhivlerde. Ömür arqadaşıñıznıñ ile Bağlı sual bersem yasaq olmazmı? Nasıl tanıştıñız Yoq, iç rahmetli de Memet yasaq efendinen? olmaz. O da Bugün, ğaliba bu bugün areketke yaqın edi. ömür arqadaşımıñ doğğan künü. Oktâbr on, onıñ doğğan künü edi. Ve biz balalarımıznen, o endi on yıl oldı, Allanıñ rahmetinde, biz doğğan künü mıtlaqa mezarlıqqa barıp, Dua oquymız, zaman-zaman Bağçasarayğa barıp, onıñ doğğan evini ziyaret etmege tırışamız. Ve menim balalarımnıñ eñ büyük arzusı, babasınıñ evini qaytarıp almaq. Babasınıñ evi Bağçasarayda azizlerniñ qarşısında tura. Böyle qayerde tanıştım? Milliy areket iştirakçisinen qayerde tanışmağa mümkün? Jurnalist tek toplaşuvda, bir körüşüvde tanışıp ve elbette ki, bizim bütün ömrümiz, ne deyim, biz evlengenden evimizde milliy areket, sabadan milliy areket başlana edi ve aqşamğace lafı, milliy areket lafı edi ve onıñ sayesinde, elbette ki, men bu Olarnı men köralmadım, Cebbar Akimovnı, Bekir Osmanovnı, Osman Ebasanovnı. Bu insanlar aqqında, er biri aqqında, elbette ki, Seydamet Memetov bek çoq ayta edi. Olarnı o tanıdı, olarnı bile edi. Ve olarıñ, olar aqqında aytqanda, men mına bir nege pek ne etken edim, hayrette qalğan edim. O, dey, Seydamet aytqan edi, Bekir ağanen Cebbar ağa ekisi bir kün oturıp, hayal eteler. Demek, mına Bekir, qısmet olsa, bütün halqımız Qırımğa qaytacaq ve biz, elbette, bütün halqımıznı Qırımğa ozğarğan soñ, biz olarıñ artından cayav, çalğı-çağananen, haytarma oynay-oynay Qırımğa qaytacamız ve anda milliy devletçiligimiz tiklenecek. Bu qadar olar ne ediler, romantik bir insanlar. Ömür arqadaşım da öyle edi. Bizim evimiz, ne deyim, qurulmağan edi, belkim, ne edi, bazıda bir beton işleri başlana edi, evimizni özümiz qurdıq. Ve bir haber kele edi, Seydamet ağa bir yerge barmaq kerek, bir körüşüvge ya da bir nege, ve o taşlanıp kete edi. Beton, meton, kirpiç, er şey qala edi. Ve soñ o, belkim, eki, üç künden soñ qaytıp kele edi ve başlay edi çöküçnen o qopqanı betondan arındırmağa. Çünki qatıp qalğan endi çoqtan, öyle. Öyle milliy areket içinde men bazıda bekim qadınlıq alına barıp, çünki balalar kiçkene, bu topraq, toz, duman içinde öse ediler, iç bir türlü şarait yoq, bazıda ötmek almağa bile aqçımız olmay edi, çünki pek nede yaşadıq. Lâkin o, dey edi, menim ömrümiñ manası bu. Men buña özüm ömrümni bağışladım ve böyle yaşaycam. Başqa türlü men yaşap olamam. Ve er bir milliy areket iştirakçisi öyle yaşadı, öyle alıp bardı. Özüniñ qorantasına bekim diqqat ayırmadı, özüniñ soy-soplarına diqqat ayırmadı ki, bütünleyin özüni halqqa, bes-bedava, degenim kibi, özüniñ azatlığını, işini, karyerasını ortağa qoyıp yaptı. Nasıl soñ bu insanlarnen ğururlanmacañ da, nasıl ayrette qalmacañ bu insanlardan? Demek, qaynana, qaynatañıznıñ evleri alâ da tura anda, Bağçasarayda. Ebet. Niyetiñiz daa kerçekleşmedi, ömürge keçmedi. Ebet, Amma ebet. qısmet etse, ileride. E, e. Meselâ, balalarımnen bir barğan vaqtımızda soñki arzı dedi, peredayte hozâinu, hozâin yoq eken, ketken bir yaqlarğa çalışmağa, kvartirantlar, ştob on nikomu ne smel prodavat etot dom, mı vse ravno ego vıkupim. Aha. Tak şto Bağçasarayda evimiz bar. Tek parası tölenmedi daa. Añladım. Tura, siziñ kibi. Tura, ebet, e. Sayğılı musafirler, siziñ de sualleriñiz belki peyda olğandır şimdi. Bermege Zera hanımğa imkânıñız bar sualleriñizni. İsteseñiz, qoluñıznı kötere bilesiñizmi? Muhammed efendi, Muhammed Ali Suleymanov daima azırdır. Bizde nasıl mikrofonımıznı Da bu çetke ketiriñiz, rica etemiz. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi. Öz mikrofonımı bersem. Toqta, canım, mına, Muhammed bey. Turıp keliñiz yanımızğa. Maskañız yañı olsa. Selâm aleyküm, Zera hanım. Çoq sağ oluñız, birinciden, çoq büyük bir iş yapasıñız, kelecek nesillerge bizim milliy tarihimizniñ eñ şanlı saifelerini añlatasıñız. Men şunı sormaq isteyim, siz bizim milliy areketimizniñ tarihini, nasıl yapıldı pek yahşı bilesiñiz. Bugün pek çoq sorulan bir sual bar, yaşlar bunı soray, biz de özümizde soraymız bunı, bugün Bu nasıl devam etmesi kerek? Elbette, bizim daa devletçiligimiz, milliy tilimiz, bir çoq şey biz daa yetişip olamadıq. Amma 21-nci asırnıñ da ketirgeni bir şaraitler bar. Bugün ne tavsiye etersiñiz? Sağ oluñız. Oy, men tavsiye etmege, men bilmeyim, tavsiye etmege nem barmı, yoqmı. Ne deyim, vekâletligim, amma der edim ki, elbette ki, bizim Qırımda yaşamamız, Qırımda qalmamız, Qırımnı taşlap ketmememiz, mında qalmamız da bu büyük vazifelerimizden birisidir. Çünki epsimiz, elbet, şimdi Qırımnı taşlap ketecek olsaq, Soñ bu Qırımnı kim qaytadan tikleycek de ve ne etecek? Bir çetten birisi kelip yapmaz. Ekinciden, elbette ki, tilimizni, evimizde bu til müitini yaratıp, ana tilimizni unutmamasaq. Çünki tilimiz olmasa, milletimiz olmaca, olmaz. Milletimiz olmasa, devletçiligimizniñ de keregi yoq. Episi biri-birine bağlı. Onıñ içün, elbette ki, ve balalarımıznı, ana-babalarğa, elbet, milliy ruhta terbiyelemek, olarnı Qırım sevgisini ne şimdiki şaraitlarğa uyğun, men bellesem, areketlerni yapmaqnı aytam. Soñ, halqımıznı böyle, ne deyim, birisi sarı, birisi qara, birisi beyaz dep bölmeyip, er kezni, nasıl milliy arekette mına Cebbar Akimov, nasıl, bilesizmi, o, attaki belkim bir hiyanetlik yapqan insannen de til tapmağa bile edi, Muhammed Alige men şimdi aytam bu neni, ve o er bir insannı olğanı kibi qabul ete edi. Çünki o da qırımtatarı ve onıñ da, bizim epsimizniñ maqsadımız bir, lâkin şu maqsadqa barmaq yollarımız biraz farqlıca. Şimdi de men bellesem, yaşlar da böyle ne yapmaq kerek, ayırımcılıq yapmayıp, bölmeyip, Belkim, çaresi olsa, qandırmağa, eger, eger bir yañlış yolğa ketecek tayın olsa, onı bir qandırmağa, doğru yolğa qaytmağa. Halqımıznıñ birligi, bu büyük bir küç. Elbette ki, qısmet olsa, o soñ biz talap etermiz bu devletten, o zaman da biz devlette yaşaydık, bizim özümizniñ milliy devletçiligimizni qaytarmağa, özümizniñ Eski adlarımıznı böyle Kostoçkovka ya da, ne bilmeyim, bir şey Grızovka, Lohovka degil de, evelki eski adlarımıznı, güzel-güzel adlarımıznı qaytarmaqnı biz mıtlaqa talap etmek kerekmiz bu devletten. Bu şeyler, men bellesem, şu şeylerden ibaret şimdi milliy areketimizniñ vazifeleri. Sualler olsa musafirlerimizden. Ana, Selime, Selime hanım. Selime hanım. Yanıñızğa, yanımızğa kelseñiz güzel olur edi, ürmetli Selime hanım. Yaş nesilimizniñ vekilleri. Selime hanım Smedlâyeva, maşallah, güldeste ile keldi. Ana. Oy, çoq sağ oluñız. Siz kerçekten de büyük iş yapasız halqımız içün, tarihımız içün. Ekspeditsiyalarğa çıqasız, barasız. Elbette, o pek büyük küç talap ete, amma para meselesi de bar. O-o, acayip sual. Men bilem acayip, onıñ içün sorayım işte. Para meselesi, men bunı özüm yapam, özüm, özüm demem. Halqımıznıñ yardımı olmasa, men bu işni yapalmaz edim. Meselâ, şu Mariy Elge baracaqta da, mına, men bilet aqçılarımı Amet Volodarskiy, Zekiye fondundan dep, o biletlerni alıp bardı, alıp berdi ve men anda bardım. Soñ, anda men dedim, maña bir ucuzcıq gostinitsa eger alsañız, kiralasañız, men quvanır edim, dedim. O insanlar, Mariy Eldeki tatarlar, Siz, dedi, bizni aqaret etesiñiz, nasıl etip siz Qırımdan keleceksiñiz de gostinitsada yaşacaqsıñız? Ve, elbette ki, men böyle adamlarnıñ evinde yaşadım, bir kapik masraf etmeyip. Aşım, suvum, yatağım, er şeyim ne oldı, menden tek. Uralğa barmam da öyle, men onı ne etecem, mına, Yeşil ada restoranınıñ memurı Zarema Mustafayeva, o eşitken men Uralğa barmağa istegenimi ve o dedi, siziñ yol parañız menim vazifem. Siz, e. Ve o kelip o biletlerni alıp berdi. O pek az para degil, 30 biñ. Meselâ, menim şimdi pensiyam on bir biñ, qaç yüz kümüş, on bir buçuq biñ. Ve elbette ki, bir tarafqa bile yetmeycek ne. Amma Zarema Mustafayeva öyle yardım etti. Ve daa bir çoq insanlar, Rustem Aliyev, o da menden de yardım olsun dep, böyle çoq insanlar yardım ettiler. Raneta Gafarova, Zarema Hayredinova, elbette ki, ve birinci yerde menim qorantam, menim oğlum, qızım, o vaqıt kitapnıñ çıqarmasına da olarnıñ yardımınen çıqtı. Deycegim, men böyle bir yardım, böyle bir qol tutuv körgen soñ, elbette ki, daa ziyade çalışmağa isteysiñ. Qolay çalışmaq, hiç de qıyın yoq. Para meselesi böyle çezile. Siz sağ oluñız. Ebet. Yanımızğa kamera Endi para meselesi degil. Allağa şükür. Kerçekten de büyük iş yapasız ve bu Vatanğa sevgi, milletimizge sevgi bu qanıñızda. Ebet. Birinciden bu sevgi nasıl aşlandı, kim aşladı ve. Siziñ qanıñız, bu qanıñızda olğan sevgi siziñ balalarıñızda barmı? O siziñ işleriñizni devam eteceklermi? Siz nasıl tüşünesiz? Belki özlerinden sorayıq. Özlerinden sorayıq. Memet, qana. Şaqa. Elbette ki, balalarımıñ birisi endi menim işimi devam ete, dep ğururnen ve büyük quvançnen ayta bilirim. Mına Crimean Tatarsta çalışa. Daa tili çıqmağan vaqtında Arzı, sen kim olacaqsıñ dep sorağan vaqıtlarında zunalist dedi. Jurnalist sözüni aytamasalar da, r arfında j, zunalist dedi. Ve kerçekten de men belkim başqa bir zenaat saylarsıñ, başqa bir iş yaparsıñ dedim, lâkin Arzı öyle inatlıqnen jurnalistik işini ve böyle bir araştırma, tedqiqat işlerini alıp bara, milliy areket iştirakçileri aqqında levhalar azırlay, özü de şu işiñ içinde. Oğlum Memet de başqa saada çalışsa da, elbette ki, milliy areketniñ, milliy areketten çette qalğan insan degil. Çünki bütün bu evimizge kelgen, evimizde olğan laflarnı olar olarnı eşitip öyle östiler. Nasıl ki men Uzbekistanda menim anam, babam ekisi de mektep körmegen insanlar olsa da, ekisi de öksüz qalğanı içün mektep körmediler. Lâkin Qırım, Qırım, tek Qırım. Men dedim ya, babam aytqanı kibi, mına eñ Eñ dülber otlar Kerçte öse, eñ şifalı otlar Kerçte öse, eñ semiz qoylar Kerçniñ çöllerinde, meñ anam da, babam da Kerç taraflı. Onıñ içün öyle ikâyelernen soñ barıp baqtım, Kerçte çöl, bir şey yoq, qayda bu otlar, qayda bu neler? Amma o Vatan, Vatanda bilesizmi, er şey başqaca körüne. Men bütün bir çoq ülkelerni aylanıp keldim, öyle bir Muhteşem evlerde oldım, saraylarda oldım, amma dört-beş künden soñ anda canım sıqılıp, Qırım, Qırımğa qaytmaq. Yol yoq, suv yoq, şimdikisi kibi bir şarait yoq, lâkin bu Vatan, bu ev. Tek evde sen özüñni bir kerekli insan dep duyasıñ. Qırımnıñ angi yeri sizni eñ çoq ilhamlandıra? Angi yerge qaytmağa isteysiñiz? Yoq, qaytmağa, men qayttım endi. Yoq, endi Qırımnıñ özünde. Qaytıp barmağa, tekrar ve tekrar Men ayırmaz edim. Ayttım ya, anam, babam çöl taraflı, olar elbette ki, men çölni pek yahşı bilem, sevem. Çölge barğan vaqtında menim bir yüregim öse. Böyle bir kenişlik, ne deyim, başqa türlü ava alasıñ, o ruzgârlı neden közleriñni qımıp açalmasañ da, başqacadır. Lâkin men Qırımnıñ iç bir yerini ayırmaz edim. Men özümni evimde dep duyam Bağçasarayda da, Yaltada da, Aqyarda da. Qayerge barmasam, men evimde dep özümni duyam. Aluşta olsun, Allağa biñ şükür, bu jurnalistik vazif nesi, işi bu imkânnı bere. Qırımnıñ er yerinde oldım, er bir köşesinde olmağa tırıştım demege mümkün. Ve er yerde men evdem. Men endi evime qayttım. Bütün Qırım menim evim dep sayam. Ağam, keliñiz yanımızğa, mikrofon nene kene mesele çıqmasın dep, buyurıñız. Mikrofonlar yoq eken da. Selâm aleyküm, Zera apte. Bilmeyim, belkim bu tekrardan külünçli sual olurmı, amma er adamnıñ yaşayışında öyle vaqialar olar ki, deñiştirmek istegen vaqialar degen. Sizde öyle barmı vaqialar ya da bir neli bir Sağ oluñız. E, tarihta bilesiñ, eger degen söz yoq, ya? Ömürde de belkim eger olmaz, o Alla nasıl saña ne olğan olsa, öyle de ne eter edi. Lâkin, ebet, bar bazı bir vaqialar, amma men olarnı aytmam şimdi er kesniñ ögünde. Deñiştirmege istegenim. Ebet, soñ aytırım. Sağ ol sualiñ içün. Ürmetli misafirler, buyurıñız. İşte, arqadaşıñız, daa bir faal qadın, hanım, oturıñız, buyurıñız. Zera hanım, dost olğanımız belkim ziyadedir, lâkin biz meslekdeş olıp klubımıznı açqanımıznıñ bu künleri on yıl on yıl olayata, böyle bir ifaq yubiley. Vay, sağ ol, Zarema. Nikican da, Nikican da bizim halqımıznıñ tarihını yazğan bir formattadır. Jurnalımız da kelecek yılı on yıllığın qayd etecek ve işimizni başlağanda çoq arzularımız bar edi. Birisi Şefqa Gaspralınıñ mezarın ziyaret etmek kerçekleşti, lâkin daa barıp gül saçacaq edik, inşalla olur. Daa nasıl arzularıñız bar bu bizim Jurnalımıznen ve klubumıznen bağlı arzularıñız. Elbette, on dörtünci oktâbr künü, on yıl evelsi biz klubumıznı açqan edik ve o klubıñ neşir organı olaraq jurnalını da açqan edik. Zarema Hayredinovanıñ nesi boyunca, elbet, leyhanı o qorçaladı, o yaptı ve o işni beraber biz başladıq. Bütün bu klubıñ da, jurnalnıñ da anası Zarema Hayredinova aslında. Nasıl, arzularımız daa pek çoq. Birinci arzumız, jurnalımız daa on yıllar çıqsın. On yıl degil de, meselâ, nasıl ki Emel şimdi bu yıl 90 yıllığını qayd etken olsa, men de arzu eter edim ki, bizim jurnalımız da böyle 90 yıllığını, on yıllığını qayd etsin, yüz yıllığını, elbet. Biz nasıl meraqlı-meraqlı insanlarnı jurnalımız vastasınen tanıttıq halqımızğa, onı devam etmege, elbette ki, Zarema, bizim bütün nelerimiznen, Bir de sual daa, dörtünci Adalet küreşi saflarında kitabınıñ dörtünci tomını çıqarmağa söz bergen ediñiz, yaptıñız. Beşinci tom azırlanamı, yoqmı? Ebet, ebet. Beşinci tom mıtlaqa azırlana ve men malzemeler toplayım. Dörtünci tom İdris ağa Asaniniñ hatırasına bağışlanğan edi ve nevbetteki bütün kitaplar da elbette ki onıñ hatırasına bağışlanacaq, çünki o kitapnı o başladı, üç tomnı yaptı ve onıñ fatihasınen men elbette bu işni devam etem, elbette ki mıtlaqa devam etmek isteyim. Onen bağışlanğan bir bahşış, İdris ağanı arhivinden böyle bir turetsko-russkiy slovar, men belesim qıymetini tek siz bilersiz, Zera hanım. Oy, çoq sağ ol, bu pek qıymetli. Bundan körüne nasıl çalışqanı. Çoq sağ ol. Mına böyle qıymetli bahşışlar, bir, eki, üç, dört. Böyle bahşışlar da aldıñız bugün. Ömür arqadaşıñıznıñ doğğan kününe bağışlanğan, işte, siziñ klubıñıznıñ doğğan kününe bağışlanğan ediyeler de elde ettiñiz. Zera hanım, mına şimdi bizni seyir etkenlerge ve sizge yardım, qol tutmağa istegenlerge yollarını açıqlay bilemizmi? Mına, misal içün, Nenkecan jurnalını satın almağa mümkün, Tercimandamı, qayerde, belki de, Daa bir seyaatınıznı, ziyaretiñizni teşkil etmek teşebbüsinen çıqmağa istegenler olur. Öyle insanlar bar, lâkin olur, bar. Ebet, bu insanlar olmasa edi, biz bu jurnalnı da yapamaz edik ve klubumıznıñ içindeki faaliyetimizni de yapamaz edik. Jurnal öz-özlüginden çıqmay, o bek paalı, neşirciliknen oğraşqan insanlar bile. Ve Allahqa biñ şükür ki, bu jurnalımız yaşay. Elbet, böyle bir hayırsever insanlar olmasa edi, o çıqmaz edi. Ve şimdi de bu insanlar bar. Lâkin bazı insanlar adlarını istemeyler ayttırtmağa. Deyler, kerekmey, Allah bilse, siz bilseñiz yeter bizge, deyler. Ve onıñ içün men olarğa söz bergenim içün adlarını aytalmayım. Lâkin çoq sağ olsunlar. Daa yaqında bir insan meni böyle bir, ne deyim sizge, öyle bir duyğulandırdı, öyle bir Ağlattı. Bu kitap yarmalığından soñ bir insan, o, eşitse özü añlar, men adını aytmayım, çünki söz berdim, o maña, meni telefonda davet etip, siznen laf etecek lafım bar kitap yarmalığı aqqında, dedi. Soñ men, elbet, kitap yarmalığında bazı bir şeyler olğan edi, belkim bunnen bağlıdır, dedim. Lâkin bu insan maña bir zarf berdi de, dedi ki, Zera hanım, men bunı kitap yarmalığında yapacaq edim, amma yapamadım. Şimdi yapmağa isteyim. Baqıñ, bir kimse yoq, o, men, o ve men. Men, dedi, sizge, siziñ işleriñizge yardım olsun dep, böyle bir maddiy yardım köstermege istedim. Özüm adımdan sizge premiya bermege istedim, dedi ve böyle neni berip, endi, dedi, biliñiz ki, siziñ böyle bir yardımcıñız bar, er vaqıt siziñ işiñiz, nasıl işiñiz olsa, meselâ, bir sürgünlik yerine baracaqsızmı, bir kitap çıqaracaqsızmı, Siz tek bir çañ qaqıñız, bir telefon açıñız, yeter, men siziñ yanıñızdam, yardım eterim. Soñ nasıl çalışmacañ böyle adamlarnen? Allahqa biñ şükür, Türkiyede de, Bulğaristanda da, Romaniyada da böyle insanlar bar. Ve olar epsileri yardım etmege azırlar, yardım eteler. Çoq sağ olsunlar, men episine teşekkür bildirmege ister edim. Adlarını aytacaq olsam, şimdi programmamızıñ aqşamğace bitmez. Lâkin er kesden Allah razı olsun, men büyükten-büyük teşekkürler bildirem. Bu insanlar olmasa edi, bu işni, elbet, menim adım yazıla, lâkin bu adnıñ artında, meselâ, kitapta olsun, bu seyahatlarda onlarnen adamlar bar. Ve olardan, elbette ki, men pek müteşekkirim. Sağ olsunlar. O mektüp zarfında qaç kümüş, yoq, şaqa etemiz. Eger yardım etmege Aytırım, isteseñiz, neden soñ. yardım etmege isteseñiz, dostlar, biliñiz ki, Zera hanımnıñ, işte, Instagramdaki saifeñiz barmı? Bar. Feysbukta bar, Instagramda bar Zera hanım. Yazışa bilesiñiz ve biliñiz ki, eger bu hanımğa, ürmetli tatamızğa qol tutsañız, siz onıñ özüne degil de, qorantasına degil de, belli bir manada bütün halqımızğa ve milliy areketimizge de öz isseñizni qoşacaqsıñız. Çünki. Mıtlaqa. Menim özüme, şahsiy özüme yardım kerekmey. Allağa biñ şükür, men evim bar, barqım bar, balalarım bar, biz çaremiz bar. Böyle birisiniñ yardımına, böyle, meselâ, şahsiy şekilde aytam, muhtac degilmiz. Lâkin bu kitap içün ya da bu seyahat içün, bir araştırmalar içün yardım olsa, men, elbette ki, siz pek doğru ayttıñız, halqqa yardım kibi ne sayar edim. Leyla hanum Bucurova, Crimean Tatars Club saytınıñ baş muarriri, nam qazanğan jurnalist. Zera hanım, bilgenimge köre, siz rus tilini oca ediñiz, ey? Onıñ içün men de. Rus tili ocasım deseñ, e. Men de öyle edim, onıñ içün soramay isteyim, qandan öyle tatlı, güzel, dülber qırımtatarnıñ tilini ögrettiñiz? Lilâ hanım, siz de pek tatlı laf etesiñiz, Aluşta şivesinde. Men er vaqıt diñleyim, suqlanam. Bu, elbette ki, anam, babamıñ sayesinde olğan şey. Degenim kibi, anam, babam Anam asıl da qırımtatar tilinden başqa iç bir tilni bilmey edi. Babam, elbet, bir qaç tilni bile edi, özbek tilini olsun, bu meskitiy türklerniñ tilini olsun, amma ev içinde yasaq edi başqa tilde laf etmek, tek ana tilinde laf etmek. Elbet, evde biz çöl şivesinde laf ete edik. Amma bu Lenin bayrağı çıqıp başlağan soñ, menim, ne deyim sizge, Bir arf tanımağan anam-babam 57-nci senesinden, men daa doğmazdan evel bu gazetanı ala ediler ve menim edebiy tilim şu gazeta sayesinde şekillendi, men ondan ögrendim. Özüm içün bir luğatlar yapıp, neler yapıp. Lenin bayrağı menim dersligim oldı, çünki men rus tili fakultetini bitirdim Qırğızstanda, qırğız tilini de bile edim, amma ana tilimi, elbet, Lenin bayrağı sayesinde ögrendim. Siz bilesiñiz, şimdi ana tilimiz biz, no, öyle deyler, bilmeyim, pek ağır vaziyetke tüşti. Ana-babalar aslı, bütün ana-babalar degildir, amma varlar öyle adamlar, bir mına imza yazıp çare tapamaylar. Ne içün, siz onıñ içün ne tüşünesiñiz? Men ne tüşüneyim, bazı bir adamlar, bu imza atmağa istemegen adamlar ya da saqınğan adamlar, Lilâ hanım, bunı deyler ki, balalar tatarca oqusa, demek bir yerge çıqamacaqlar, bir karyera qurıp olamacaqlar, bir belli insan olmacaqlar. Olarğa men misal ketirmege ister edim Refat Appazovnı, qırımtatar mektebini bitirgen insan, doğrumı? Dünyaca meşur alim oldı, Rossiyada çalışmağa asıl da keder etmedi tatar tilinde alğan tasili, Korolyovlarnıñ yanında çalıştı. Böyle bir insan, ya. Bekir Çobanzade, qırımtatar mektebini bitirgen, Ruşdiye mektebini bitirip, soñ Türkiyede, Macaristanda, Azerbaycanda, baqıñ, başqa yabancı tiller arasında bu insan özüni o qadar serbest duyıp, böyle dünyaca belli araştırmalarını yaptı. Mamut Nedim, O da çöl taraflı, Kerç taraflı adam, baqıñ, o da şu köy mektebinde oqup, köy medresesini bekim bitirgendir. Lâkin Almaniyağa barıp oqumağa asıl da keder etmedi bu insanlar. Amdi Giraybay ve bu cedvelni daa da ziyade-ziyade ne yapmağa mümkün. Cafer Seydamet olsun, olar episi insanlar bizim halqımıznıñ eñ meşur insanları, Noman Çelebicihan, episileri milliy mektepni, qırımtatar mektebini bitirgen insanlar. Ocalar başqa ediler. Belki, amma elbette ki, o vaqıt qırımtatar mektepleri bar edi, köylerde medreseler çalışa edi, ana tili müiti bar edi. Bu bek müim. Bizde bu şeylerden şimdi mahrummız. Elbet, bizde mektep yoq, ne bilmem, qırımtatar tili keregi kibi seviyede degil, keregi kibi emiyet oña berilmey. Onı berilmesine biz talap etmek kerekmiz, elbette ki, tırışmaq kerekmiz oña. Episi özümizniñ qolumızda. Bizge Vetanı da bir kimse bermedi, biz onı özümiz aldıq onı. Elbet, elbet. Özümiz yapmamız. Çoq sağ oluñız. İşte, sualler olsa musafirlerimizden. Kene de olarnı qabul etmege, diñlemege, cevap bermege azırmız. Buyurıñız, buyurıñız ağam. Kelseñiz yanımızğa yahşı olur edi. Elbette. Daa bir-eki sual ve yayınımıznı bitirmege azırlanacaqmız. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Adım Mansur. Bu tedbirni teşkil etkenlerine birinciden teşekkür bildirmek ister edim. Şimdiki zaman o pek müimdir. Ve böyle sualim bar, siziñ maqaleleriñizni oquğanda ya da Mari Elde, Uralda olğan insanlarnen körüşüvlerini baqqanda, öyle lâqayt qalıp olamaysıñ. Men öyle tüşünem, siz olarnıñ taqdirlerini, olarnıñ dertlerini öz yüregiñizden keçiredirsiz, öz yüreginen is etesiz. Qaydan, ne sizge o qadar quvet bere? Sağ oluñız. Oy, bu pek bir ne, çoq sağ oluñız sualiñiz içün. Kerçekten de ağır o şeylerni diñlemek. Sen o insannen o, onıñ balalığına qaytasıñ, onıñ eñ ağır hatırlavlarını paylaşasıñ, yaşaysıñ. Küç qaydan alasıñ? Belkim şu qırımtatar olğanımızda, qırım, biz, bilmeyim, balalıqtan milletimiz endi şekillengeninden başlap köteklernen östi ve öse, daa ösmege devam etecek. Küç belkim şundan keledir. Amma diñlemek pek qıyın, pek zor olarnı. Hususan bu anda uzaqta qalıp ketken insanlarnı, çünki olarnıñ episi Qırımğa qaytmaq arzusınen yaşaylar. Anda alışqan olsalar da, endi sürgünlikten 75 yıl keçken olsa da, olar episi bir mına Qırımğa qaytmaq arzusındalar. Olarğa, men bellesem, bir yardım etip olsa edik, eger bizim devletimiz olsa, elbet, olarğa qaytmağa, mında ev almağa bir yardım eter edik, amma lâkin Olar özleri de elbet tırışsalar yahşı olur edi areket etmelerine. Sağ oluñız. Zera hanımğa oşasalar, qısmet etse, er şeylerini becerip olurlar ve Yoq, köçip yoq, o de qadarlıq olurlar, degil endi, inşallah, tabi. qısmet etse. İşte, ürmetli dostlar, bu kibi cevapnı alıp, men belesem, bizim subetimizni yekünley bilemiz. Sualler qalmağan olsa. Sayğılı dostlar, daa bir kere hatırlatamız, bugün, oktâbr 10 künü, güzel künde bizler güzel bir insannen körüştik, Zera hanım Bekirova ile subetimizni keçirdik. Seyir etkeniñiz içün, diqqatıñıznı ayırğanıñız içün sizge büyük-büyük teşekkürler. Hatırlatamız, Crimean Tatars Club saytı bar. Faal, işte, internette Crimean Tatars Club saytınıñ saifeleri Facebookta, Instagramda, diger sotsial ağlarda bar. Yazılıñız, taqipçilerimiz oluñız ve bu kibi körüşüvlerni, subetlerni qaçırmañız, deymiz. Men de aytmağa ister edim, Crimean Tatarsqa, asıl da Qaradeñiz Productionğa Büyük teşekkür. Asılında şimdi, bugünki zamanımızda yılnameci, letopisets, halqımıznıñ tarihı, medeniyeti, milliy areketiniñ yılnamecisi asılda bu sayttır. Baqıñ, bütün levhalarında halqımıznıñ ömüri, keçmişinden belkim bir küçücik fakt, lâkin o, bizim halqımızğa, bilhassa yaş nesilge ğurur berici, ğurur duyğusını aşlayıcı bir levhalardır. Ve, elbette ki, men bu saytqa, bu saytıñ qurucılarına, onıñ yolbaşçılarına, bütün çalışqan taqımına büyükten-büyük teşekkür aytmağa ister edim. Büyük bir iş yapqan sayt şimdi budır. Sizge de olarnıñ adlarından ve bütün halqımıznıñ adından büyük-büyük teşekkürler. Sağ oluñız. Eyiliklerde körüşmek üzre deymiz. Oh, ana, eñ balaban.